Haina mwanadamu ngena makosa. Haina mwanadamu ngena erreur. Haina mwanadamu ngena ndjema, ngena mbi. Sontsi pia ngaridjoka ngasina ndjema, ngasina mbi. Mi tsi mtrume, mi tsi swahaba, mi tsi nabi. Mi na ndjema, ngami na mbi. Mi ndja rahatsi ha mi tsi parfait. Haina mndru ngena ndjema, ngena mbi. Toi qui m'écoutes, je sais que ça va pas. Je sais que tu vis des choses très difficiles. Je sais que tu as des moments dans ta vie qui te poussent à te plaindre. Mais n'oublie jamais une chose. إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. Ton Seigneur, le clément, le miséricordieux, le tout miséricordieux, lorsqu'il aime des gens, il les éprouve. Dieu t'a choisi, Dieu t'a aimé. Komori, Ngazidja, walo Farantsa, Mwali pia La Réunion. Ntsina mndru nimdjuwao hetswani hunu uka nguniyomba hindru. Amrépéter. Ntsina mndru hetswani hangu hunu nimdjuwao uka nguniyomba hindru. O, fundi Djibrilu, ola tsi mfwantsi, ola ngena wenyi, ola ngena famille, ola ngena hawo, ngena handuhuze. Ngena hahe, ngena handuhuze, ngena famille. Humdeya mndru tsi ndo ka mndru halaza mndru ne mwanamshe wahe, hau halaza mndru na mdzadze wahe, hau halaza mndru no handuhuze. Na mretso mpwa fundi Djibrilu sheo, ba ke tsi haki, upvwa mwananya mndru sheo, tsi haki. Si wanadamu mndru kana dini. Ika ngapvo mndru yakauniyamba hindru yiho yanipatsa, na mweshela hetswani, tsimnika. Dieu a voulu te purifier à travers ces épreuves. Et sache que toute épreuve qui te touche, si grande soit-elle, demain ne sera qu'un souvenir. Et peut-être même tu en riras. Sache que avec la difficulté, il y a la facilité. فإن مع العسر يسرا, et Dieu répète, avec la difficulté, il y a la facilité. Ne te laisse pas emporter par les chagrins, par les dépressions, par les soucis, par les angoisses. Sache qu'il faut frapper à la bonne porte, la porte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et demain, lorsque tu te souviendras pourquoi ton Seigneur, le sage par excellence, t'a éprouvé, tu te prosterneras et tu pleureras en guise de reconnaissance auprès de ton Seigneur. Le prophète t'a rappelé et le prophète t'a enseigné et le prophète t'a appris à ne jamais baisser les bras. Donc aujourd'hui, parler des erreurs de jeunesse, comme vous le savez, qui d'entre nous n'a pas fait d'erreur ? Tout être humain, tout fils d'Adam, comme l'a rappelé le prophète sallallahu alayhi wa sallam, commet des erreurs. Mais les meilleurs, c'est ceux qui se repentent. C'est ceux qui reviennent vers Allah subhanahu wa ta'ala. Et comme vous le savez, on a sur terre deux sortes d'erreurs. On a soit des erreurs que l'on commet vis-à-vis des êtres humains, et on a des erreurs que l'on commet vis-à-vis d'Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui t'a créé. Certaines personnes croient qu'un groupe d'erreurs est peut-être plus facile que l'autre. Non. Chacun a son importance, mais quoi qu'il arrive, ça reste des erreurs. Que tu les fasses vis-à-vis d'un être humain ou bien que tu les fasses vis-à-vis d'Allah subhanahu wa ta'ala, ça reste des erreurs. La gravité, naturellement, n'est pas la même, comme vous le savez. Mais le meilleur est celui qui ouvre les yeux et qui revient justement vers Allah subhanahu wa ta'ala pour repartir de nouveau à zéro et réouvrir une page. Hata ohatru Komori Mtsamdu ya Washili na Moroni o Magudju. Hata tsikiparo pveha mapesa ho dahoni. Wauzise eka tsiparo nikwamba hindru ni mndru. Tsidiwaza. Wamnike. Tsiwambiya waneshelezeze. Ba mi mwanadamu. Ina mndru ngena makosa. Ina mndru ngena erreur. Mapesa tsipveha. Yo tsi leo, yo tsi djana. Yo tsi juzi. Yo tsi djana, tsi juzi, yo tsi d'abord le président R Darassa. Yo tsi nde président R Darassa pvaha rilo na 2 ans pvaha. Raha ne djasiha Komori. Katila nakenda Komori raha ne djasiha tsipveha. Waka mndru amba bo fundi rika usoma pvondze tsiparo unika, ntsamba na mumnike. Eka mtsoisha mndru hadja, wanu tsonipara direct. Be shwazila ndrabo ye mndru mi tsi mdji, mi tsoamba na mumnike. Zimbakiye hosoni mwa Mungu. Hata waparo dja mndru dahoni ya kwamba, tsiparo direct, ngamdru tsoya raparo unika tsidjisa yero dahoni, hari uhurenge gari halafu kudja tre mafura. Tsambe iho nda. Hari mkamrenge gari, halafu le gari kalidjaka na mafura, halafu mwende msafara, halafu kalidja tre, na mumnike. Tsabo mi ntsoishele iho nda ho. Na mumnike. Prophète lui-même, alayhi salatu wassalam, nous dit : المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Le croyant fort, c'est pas fort physiquement, c'est fort mentalement comme toi tu vas l'être. C'est fort psychologiquement, c'est fort de foi. Est meilleur et préférable auprès de Dieu que le croyant faible. وفي كل خير, et dans les deux, il y a un bien. Cherche ce qu'il y a de meilleur pour toi, comme le prophète a dit, et cherche recours, secours auprès de Dieu. ولا تعجز, et ne sois pas faible. Ne sois pas dans l'incapacité. Et le prophète, alayhi salatu wassalam, nous dit, te dit, me dit, à toi qui es éprouvé, il dit, et ne dis pas si j'avais fait ceci et cela, mais dis plutôt, c'est le destin de Dieu et Dieu fait ce qu'il veut. Car si ouvre la porte au diable, va de l'avant et sois toujours optimiste et rêve grand. Le prophète lui-même, alayhi salatu wassalam, c'est lui qui nous a dit dans le hadith authentique, si l'heure vient et que l'un d'entre vous a un plant dans les mains, qu'il le plante, afin de nous rappeler qu'il faut toujours voir loin et toujours rester optimiste et ne jamais dire ça ne sert à rien, c'est chose perdue. Va de l'avant et dis-toi toujours qu'il y a toujours possibilité de faire quelque chose, de construire, de voir grand et vois loin et vois grand, ya Abdallah, ya Amatallah, ô toi serviteur de Dieu, ô toi servante de Dieu, et ne dis jamais ça ne sert à rien, je ne pourrai jamais réussir, car jamais ne doit jamais être dit, car Allah, notre Seigneur, dit, إن الله على كل شيء قدير. Allah, notre Seigneur, est capable de toutes choses. Il veut simplement t'éprouver, que tu te souviennes de lui, que tu pleures par amour pour lui, subhanahu wa ta'ala. Et lorsque tu entends Allahu Akbar, rappelle-toi que Dieu est plus grand que tous tes soucis, que Dieu t'aime. Assalamu alaikum. Eya mwando nandzo nimwambiye. Sontsi piya si wanadamu. Ndjamba mndru kana uparo yilwa. Sontsi piya si ukana malentsi. Sha ngamwa. Ika pvwaka mndru harimwa réseaux sociaux, harimwa télé, amba nguni, wo mndru wa ndrabo. Msubuti na wo mndru wa ndrabo. Eka mndru nguniye, mimi, fundi Djibril. Eka nge Komori, ngudjo djuwa yende uhatru, eka mndru nguniyo, même 1 euro. Eka nge Komori, ngudjo djuwa yende uhatru pvala magudju. Basi. Natsuta fidjo, natsuenda wo dahoni nambe salamu alaikum, alaikum salam. Tsika udja nimlauliyeni. Ngamdai fundi mba hindru fulani. Bahi ngwadjo unipara direct. Salamu, wo dahoni ngwadjo unipara direct ya téléphone. Salamu alaikum. Mndru tsoyi hari ngu udembe hindru fulani. Mi tsoamba namumnike direct. Eka tsi undru izo kweli, mi tsoamba namumnike. Eka izo kweli, eka izo kweli, mndru amba nike. Hauka mimi ntswesheleya wandru, eka ngamraparo nikamba hindru apvo tsi mndru. Sha mndru, hwetsoni hangu mi ntswesheleya. Ntsudjuwa katsi ndiwaza si wanadamu, ntsudjuwa katsi ndiwaza. Sha mndru nimwesheleya uka ngu no. Msubuti na. Ayizo, eka nge Komori. Mndru atsihe Facebook amba mnyanya na batani, mtsidjo djibu ndrongo bo tukufu. Natsohenda. Nende eka izo kweli, mndru nende Moroni, ohatru. Ndjamba bale papier, mba tsi bale papier ukahanikiwa, natsuenda yambiwa hawanya nukatsi idja tsi nikodja. Basi. Eke mndru nge pvondze. Mndru amba ngu nidai mimi mba yetu. Eka mndru nge Farantsa. Eka nge Arabuni. Eka nge Shini. Mndru amba ngu nidai mimi. Eka kweli ngu nidai. Eka kweli. Mana mdjoka wandru wamba uyo batani za mshadza djana ushi na ndrabo. Ngudjo djuwa. Yaniparo harimwa WhatsApp yaho. Hawe imo. Eka para ndjadjibu. Pvo ngami occupé. Natsuandzika message. Téléphone yangu nge djulwa. 07 51 46 57 15. Et maintenant, et maintenant, et maintenant, et maintenant.